Je lis avec les animaux des pays froids, écrit et illustré par Yvette Barbetti. Moi, le manchot, je suis un drôle d'oiseau. Je ne vole pas et mes ailes me servent à nager. Debout au soleil, je couve un gros œuf posé sur mes pieds. Maman me l'a confié. Elle reviendra bientôt apporter des calmars et des poissons à notre drôle d'oisillon. Le phoque. Moi, le phoque, je suis très agile. Comme une luge, je glisse sur la neige. Je poursuis les poissons dans l'eau glacée en me méfiant de l'orque qui veut m'attraper. Je remonte pour respirer et donner à manger à mon petit phoque tout gris qui m'attend bien sagement. Moi, l'ours blanc, je ne vis pas dans la montagne comme l'ours brun, mais sur la banquise, parmi les icebergs. Je nage dans l'eau glacée, je chasse le phoque et je bondis comme un chat. Sur la glace, tout près de leur maman, mes oursons s'amusent et font du toboggan. Le morse. Moi, le morse, géant des mers, j'ai de longues moustaches et deux grandes dents qui ressemblent à des défenses d'éléphant. Je gratte le fond de la mer pour trouver des coquillages car je suis très gourmand. Puis, sur un iceberg flottant, je m'endors en ronflant. Au pôle sud, il y a ces animaux-là, et au pôle nord, ceux-là. Le renne. Moi, le renne, avec mes grands bois sur la tête, je ressemble à un cerf. L'hiver, je gratte la neige avec mes sabots pour trouver de quoi manger. L'été, au soleil, parmi les fleurs, je broute le lichen, les feuilles de l'arbre et les buissons. Bientôt, ce sera le grand retour des flocons. Le renard polaire. Moi, le renard polaire, je n'ai pas les oreilles pointues comme celles du renard. Je change de tenue deux fois par an. L'hiver, je suis tout blanc. C'est pratique pour chasser le lemming dans la neige. Mes petits renardeaux naissent au printemps dans la tanière, à l'abri du vent. Le lemming. Moi, le lemming, je suis un petit rongeur. Et comme le renard polaire, je change de couleur. Dans un nid rond posé sur des branches et caché par les buissons, avec mes petits, je suis à l'abri. Mais quand je sors, gare à la chouette Arfan, car elle me poursuit tout le temps.